akukonza ndi magogo amene wali pansi pa bungwe lija la chifukwato cha ACHEWA. Tili kuno ku Demera Motel mu mzinda wa Lilongwe. Nde tisanapumire timamva ndithu kuyankhula kwa senior chief Tsabango amene ndithu amafotokoza kuti kodi iwo anyamuka motani ngati gulu komanso anthu amene ndithu ali ndi chidwi chofuna kuluzanitsa ACHEWA komanso chikhalidwe ndithu kuno ku Malawi. Tibwereranso kwa inu gogo chifukwa khangati sitidakumveni bwinobwino, timafuna mutabwereza kuti kodi mukati mwanyamuka mgwirizano wanu ndi otani ngati magogo komanso ACHEWA eni akewo amene mukuwayimirirawo akutengeni kuti muli serious motani pamene mwanyamuka. Titokoze kuti tabweranso chifukwa cha kavuto kamagetsi kamene kanatipeza, koma mumve kuti kulankhula kumene ndinachita ngati ndalekeza ndimatera kuti ulendo utanyamuka ife mafumu achichewa kuno ku Malawi. Ndipo ndinalankhula kunena kuti mwachitsanzo kutengera kuti mwambo ufuna uzichitika kuno ku Malawi motsogoza ndi Kalonga Sosola. Ulendo umene tinapita chaka chino kunkaika kumene kuli ku Zambia kapenanso chaka chathachi, ndimatera kuti ambiri ndi mboni ena sadakafike mmene pa toll gate ndrama zimene amazifuna kwa amene ananyamuka kuti akhoza kaonera nawo mwambo analephera kupita mpaka yeno makwera magalimoto anzawo magalimoto ambiri aku Malawi atatsala pa toll gate paja. Mwachimene chinali ngati chitsanzo chimene tsono ife mafumu poona ufuna kuphunzitsa ana athu chikhalidwe nchifukwa taona kuti motsogoza ndi Kalonga Sosola ife Malawi tadzuka. Ndipo magogo chalo alipo anzathu mbuyo mu amene ena akukayika asakayike ulendono tadzuka tanyamuka, ndipo zimenezi zikuchitika nchifukwa ndinatero kuti ngakhale ino atolankhani tabwerani lowelo kali kubwerani pamene ndi pa 22 kuti mukaone kuti zimene tsono Amalawi kudzera mu chifukwato cha ACHEWA afuna azichita ku Malawi kuno pophunzitsa anawo chikhalidwe komanso kufuna kuti ACHEWA kuno ku Malawi azikhala pamodzi nkumaonetsa magule awo pamodzi ndi ana awo limodzi, chifukwa chakuti kumene timakachita mwina mitundu ina ikatitana kuti tikakhale nawo mchikhalidwe chawo timapitanso ndife osankhika okokha omwe amatipatsa ma invitation. Koma ukamachitika mwambo udzera kwa ifeyo kuno ku Malawi ndiye kuti wina aliyense mwana ngakhale oyenda wapasi akwanitsa kuonera nawo zimene ACHEWA amachita ngati akuluakulu awo, kuti patsogolopa nawonso ana ngati ACHEWA adzadziwe kuti kodi sensenya ndi chani, kodi tikati nyanda ndi chani, kodi chintali chiterera zimaoneka bwanji, amapanga zimenezi ndi ndani, zimene zimakhala kuunikiridwa ndi akuluakulu. Chifukwa ife magogo timati ni mdambo mozimira moto komanso nkudzala kumene kumasunga chikhalidwe. Ndi osunga chikhalidwe adzuka kufuna kuwauza ana awo ndi mtundu wawo. Ndili chikhulupiriro chonse ananena kuti pali ufulu oti munthu akhozolowa kumene akhoza kufuna ndi zoona, koma amene akudziwa kuthekera kuona chikhalidwe cha mtundu wa chichewawo zikamachitika mukamaonesa ino ndili chikhulupiriro chonse muona kuti amene akubwera mbuyomo dzana munang'ona atatu koma tsiku limenelo mudzaona gulu kuti mafumu achichewa achadi amasowa oyambitsa moti kutereko chilichonse chimakhala ndi oyamba. Ndipo ndinganene muonenetsa kuti inonso si primary si secondary koma university zikoma kwambiri. Kuyankhula ndithu kumeneko kwa senior chief Tsabango ndipo amene akukonza kapena kuti akutsogolera chilinganizo chimenechi ndiye kuti ndi senior chief Achadza kumeneko matero kuti nanunso mongophera mphongo anthu ena kumafunsa kuti nthawi yonseyi mudali kuti mkatuluke lero. Zikoma kwambiri. China chilichonse chimakhala ndi nthawi, ndipo nthawi ya ACHEWA akuno ku Malawi yafika yakwana, ndipo ndi imeneyi. Zoona china chilichonse chimakhala ndi chiyambi, ndipo chiyambi chake ndi chimenechi. Tivomereze ngati magogo tachedwa chifukwa mitundu ya zathu yapita patsogolo pambali yomakumana koma amapanganso ma business osiyanasiyana, pambali yolimbikitsa ubale amadzitukulanso okha. Timafuna tivomereze kunena kuti dziko la Malawi kulibe wina amene adzabwere wakutali olitukula ndife anu ake a Malawi muno.
ndipo ifeyo ngati achewa tasankha chisankho ngati mafumu amene tikutsatira chifukwato cha achewa, tasankha chisankho chotukula dziko lino la Malawi. Tikuti kutukula dziko lino la Malawi chifukwa miyambo ikamachitika m'Malawi muno ndi kuti tikubweretsa ndalama zakunja. Alendo azibwera azinena kuti tikaone therere mmene amaphikira, tikaone nkhanyanga kuti amaphika bwanji, nanga gule wamkulu, chifukwa musayiwale kuti gule wamkulu ndi ali pa nambala 1 m'Malawi muno amene mabungwe ena anavomereza kuti ndi gule wopambana. So maiko azathu azibwera m'Malawi muno kudzaonerera miyambo ngati imeneyi. Pamene akubwera ndikuti akutibweretsera ndalama zija zakunja zija, ndiye tinachedwadi. Koma ndikhulupirira kuti Amalawi sikuti tachedwa kwenikweni, tiye tiyendere limodzi, tiye tilumikizane. Makamaka achewa tilipo ambiri m'Malawi muno, titakhala pamodzi tikhoza kuchitanso zinthu zopambana zongwambiri. Nchabwino ndetu umvetsedwanso kuti patron wa gulu limeneli ndi olemekezeka Alfred Gangata. Ena nkumatero kuti kapena mwalandira mdalitso kuchokera kwa Gangata komanso kudzera ku chipani cha DPP, kodi muchera izi panokha kapena zili motero kuti mwalandira mdalitso kuchokera ku chipani cha DPP kudzera mwa Gangata? Choyambirira tifotokozere kuti patron athu olemekezeka Gangata ndi mchewa, ndi Malawi, ali ndi ufulu kukhala bungwe lina lilonse chifukwa choti ndi Malawi. Ena tisazipange kuzisokoneza zinthuzi, komanso timafuna tinene kunena kuti tidachita wapempha ndife kuti bwanji mutikhalire patroni wa chifukwato cha achewa. Iwo anavomereza popeza kuti ndi mchewa. Ndiye timafuna tinene kuti sitili pano kuti ndife andale ayi. Mwina achotseni kuti Gangata akudziwika kuti ndi nduna yathu, koma ku chifukwato cha achewa tumurenga kuti ndi mchewa mzathu amene akutsogolera, tikuthandizana kutsogolera bungwe lino. Ndiye tisasokonezeke tonse amene tikumvera patoni athu ndi olemekezeka Gangata ndi mchewa, anavomereza kuti iwo akhoza kutitsogolera. Kuti mfunso nkumati ayi mwina mwalandirapo china chilichonse, ayi mkumano uno timathandizana monga mmene tabwereramu, wina nasonkha kochepa, wina nasonkha sokochepa, tikasonkhasonkha kamene kacha nkamene kakutibweretsa pano, osati kuti kuli munthu wina wake amene watidalitsa mu njira zina zimene mukhoza kuganizira ayi. Koma tidali osangalala kwambiri. Komanso ndingonena chonchi, sikuti Gangatawo tasankha pano. Munthu akakhaza kuti akusankhidwa mu bungwe ndi kuti bungwelo akulidziwa, ndiye mmafuna ndikuwuzeni zimenezo kuti bungwe la chifukwato cha achewa Gangata ndi membala mmodzi amene anayambitsa nawo. Ndimafuna titsindike pamenepo kuti mwanthu wonse bwanji Gangata nakhoza matero kuti nangasiya uje bwanji. Timafuna titsindike kuti chimene tasankhira patron kukhala Gangata ndi chifukwa chakuti bungwe limeneli kale mwinanso tili mbali zina Gangata asanakhalenso nduna, ali munthu anayambitsa nawo chifukwato cha achewa, ndipo ndamenenso amapereka uphungu ndi upangiri kuti zifike pamenepo. Poona kuti tsapano takula takhwima mpamene tatenga iwo kuti pacha munayambitsa nawo bwana chifukwato cha achewa, titsogolereni. So si chinthu chodabwitsa. Ena mkhozi mwafunsa kuti abwera bwanji, iyayi ndi membala mmodzi amene anayambitsa nawo bungwe la chifukwato cha achewa. Nchabwino tipite kwa senior chief Chidzuma. Ndimatero kuti poti tiupite kumalechereche, komabe nkhani ya ndaleyi tisayiyang'anirebe ngati kumbali. Nthawi zambiri timatha kuiona ndithu kapena kuona zikhalidwe kapena mabungwe azikhalidwe akuphatikirananso ndi chipani kapena ndale kumene.
ndimatero kuti mwatsimikizira bwanji achewa nkhani imeneyi? ya zikomo kwambiri kudzera mwa acheyamu kuti ineyo ndimafuna atsimikizire amalawi onse kuphatikiza kwa achewa kuti gulu lathu kwenikweni silandale monga agogo anena kale agangata kagulu kambiri kapenso kanali ku MCP kuti timapanga nawo limodzi timampa bungwe ili moti anoke watudziwana kuti akokuti ku MCP timakumana pakuti wakuti wa DPP akambala amelaja timakumana pakuti kuti tipange chiliza chimene unena kuti idali nthawi ya MCP ndipo timakhala nawo limodzi tusonkhana ndalama kuponyana kupanga chiliza ndi kwenikweni sinkhani ya ndale koma chimene chimativuta ife kwambiri ngati achewa mutimvetse tinalibe mtsogoleri ku Malawi wa mtundu wathu wachichewa kuti mutsimikize niwe kuti nalibe mtsogoleri gule wathu wamkulu amene timamulemekeza kwambiri inuyo munichitira mbone mmampeza mbala mwampeza rumenya anthu wena magwitsa ntchito gule wamkulu uja ngati zigawenga zokha cha wathu pamene ife anake tinali osakondwa sitikondwa nazo zimene zichi timadza kuti zimachitika zimene zifati tinalibe mtsogoleri ndiye panopa tapeza mtsogoleri kalonga sosola tuliona kuti zambiri zikozeka komanso china chimene chimachitika nkwationa fe mafumu achichewa timachita zinthu zina zomvetsa chisoni akabwera munatsogoleri athu andale uyankhula zosakhala bwino pa msonkhano wa anthu andale kuti uyiwala kuti ndife afumu zimene zija ena timachita nazo manyazi ndiye tikufuna kuti tikakhale ndi mtsogoleri azitha kutiphunzitsa kuti uyankhula kwa kholo kumafunika kuzikomera ana onse osakomera mwana mmodzi yekha amene ndikulufuna ndiye timachita zimene zija feyo mafumu achichewa ambiri muwapeza kuti ndi mafumu achichewa timachita zimene zija foti talibe mtsogoleri mtsogoleri akuti ali ku Zambia mtsogoleri ku Zambia samabwera kuno ku Malawi ndipo sayankhula ngakhale atatokwera sangayankhule nanu inuyo ngakhale feyo sayankhula nafe tachokeramo topita ku Zambia kwa zaka zambiri simukamva kuti gawa wayankhula misonkhano uliwonse ndewula auza munayankhulire paliponse wopita yankhulireni mtsogoleri amatero ndiye tinali anthu amasiye asiwa kapena mwachidule koma panopa tapeza mtsogoleri ndiye tikukhulupirira kuti mtsogoleri amene tampezayo atithandiza tiongolera amene ntchito yathu yofumu tingagwirire mmene tingagwirire ntchito ndi boma inu mukumbuka ndithu kuti dziko lonse la Malawi linamuthandiza kamuzu lamulira zaka 30 novuto sitikufuna sofe kuti mtundu wathu wachichewa ukhale umodzi umene uziti mtundu ino kamalamula ife tizikhumudwa ayi ndipo tikufuna boma lilonse likabwera mtsogoleri lilonse akabwera kawachokera chigawo chiti wachokera ku mtundu uti ife tizigwirana ntchito ngati mtsogoleri amene ali ndi zolinga zotukula dziko la Malawi moti mmene tunena pano ndi kuti ngati pangakhale ndale angaone ngati andale chifukwa choti tikufuna kuti tigwire ntchito ndi boma limene lolamula boma lilonse lolamula tikufuna mtundu wathu uzigwira nalo ntchito mopanda kukondera ndipo pano tigwira ntchito ndi aprofesa Peter Mutharika monga mtsogoleri wathu wa dziko la Malawi iliyo mukumbukanso mmene olemekezeka afuma president ayakhala alolankhulira achabwera kuti iwo safuna za maphokozo afuna tonse tikhale mwana mmodzi Malawi imodzi dziko limodzi ndiye zimenezo ngati mafumu tikuona ngati kuti atipeputira ntchito yathu yokhala fumu atsogoleri otere ndipo tiwathandize ndipo ife ndifokozeka kuwathandiza andale wa nthawi ino kuti titukule dziko la Malawi zikomo kwambiri tipite kwa senior chief Dzole kumeneko tipite malechereche ndimafuna kuti nanunso mutenge gawo lanu uthenga wanu omaliza kwa amene akutionera komanso kutimvera nthawi ino ndi otani pa nkhani yathu ya lero. Tithokoze kwambiri eneso sitisiyana ndi azanga komanso acheya amene alipo mpano kunena kuti monga tanena kale gulu lililonse likakhala lopanda mtsogoleri limakhala losokera ife ngati achewa takhala nthawi itali muno Malawi munomu zambiri zikuti psinja koma zimakhala ngati timasona zokolowera mwina ndikhoza kubwerezanso na kuti pali mitundu ina mukhoza ona ama ngati nkhani ya mafumu apena aulimbirana ukakanika kubanja kuja kumapita mtsogoleri wa mtundu umenewo amene amakatsogolera ndi kuyanjanitsa umeneko koma ife Malawi muno achewa tikayambana timasona zokolowera pali mtundu wathu ngalenso pali mtundu umodzi umene umvetsa chisoni amene ugulitsa kwambiri malo ndi mtundu wathu achewa mlati muonetsetse kuti kupita mulilongwe muno madera mosemu kupita muda wa mosemu chinji mosemu mmene agulitsira malo achewa ndi mitundu ina ziwiri zosiyana kwambiri nchifukwa amene kuti mtundu wathu achewa ndi womvetsa chisoni zonsezo zimachitika chifukwa tilibe mtsogoleri ndiye tikufuna kuti pakhale mtsogoleri amene pakhazokhala pali zina zake akhoza kubwera ndikutilankhula
ndikutiyanjanitsa ndikuona tapanga ichi zikhoza kukhala bwino zabwino kwambiri nchifukwa chake ena asaona ngati monga funa kuzidakala ena pasakhale wena kuti ndale zalowerapo yayi chifukwalo cha ACHEWA chinambika kalekale mwinaso tisanabwereponso panaliponso ena mwakambira kale panali mitundu yosiyanasiyana koma nthawi yonse amasankhidwa kuti mmodzi atsogolere ngati patron chifukwa tinakhala gulu lopanda patron oyang'anira onikira pena ndi pena sizingakhale bwino chifukwa kumakhala ngati kuti mtundu wakhala nthawi yonseyi opanda oyang'anira nchifukwa asankhidwa honorable Gangata a minister of state ngati mtundu wathu lapemphera kuti iwo atitsogolere anachivomera chifukwa iwo akuchidziwa chiyambi chake komanso sikuti kunangotha kuti anangosankhidwa iwo Gangata okhawo mweneso ndikutheka kuti alipo ena anapemphedwanso amene apemphedwa kuti inu mulakhala panopa enawo anakana koma iwo atachiona kuti nkofunikira nkuthekera kuti atsogolere chifukwa anachivomereza ndiye asangoona kuti mwina olemekezera Gangata chifukwa kuti ndi mtsogoleri kapena ndiuna panopa kuti ane kuti bwanji Gangata kodi akulankhula zimene zamafuna atakhala ndani pamene popo likhoza kufunsanso kuti amene aona kuti bwanji Gangata likhoza kufunsa kuti iwo amafuna atakhala ndani chifukwa kuti anthu anapempha osiyanasiyana lero lino asankhidwa Gangata avomerera ndiye utsogolo wapita kwa Gangatawo enawo amene amafuna atsogolera ndiwo nthawi yawo idzakwana adzatenda koma lero lino nthawi ya Gangata ndiye panopo tonse tilemekeza iwo ngati apatoni wathu zomwe kwambiri nzikoma tipite kwa sino chief Dambe mwachokera ku Mchinji kumene ndi malire a dziko la Malawi ndi Zambia kumene kumachitikira mwambo waukulu wache umachitikabe mwalimbadi mtima munthu wina aliyense amene akupita ku Mchinji koma osatchulapo Adambe ndiye kuti ku Mchinji kosanafike nchabwino chifukwa tikamati Mchinji ndiye kuti chitseko chake cha Mchinji ndiye ndinaye zona zake zimenezo ndimafuna ndinene kuti ndisadankhe funso lanu ifeyo ngati abwalo la ACHEWA motsogozedwa ndi Kalonga Sosola izizi sikuyamba nzakanthawi koma mumadziwa kuti nthawi ina iliyonse tsiku limachita kukwana kuti apapa ndilata lakwana kumbuyo koseko ngati mudamva kuti kwansampha mafumu apanga za kwansampha uko mafumu ali pasivo afuna azipanga mwambo kuno anthu ake amene amapanga zimene zija ndi ifeyo koma zimalephera kuti zifike ponena kuti ife tonse tiyambe kukumana pasivo tidakumana kwansampha tidakumana koma kuti zilimbe bwinobwino zimalephera zimadikira chani zimadikira Kalonga Sosola kuti adzuke tizipita kusukulu mafuna ndiyamikire Kalonga Sosola kuti chifukwa chakulimba mtima kwake lero zafika paye koma kuyamba pachidali msomo ndikukhulupirira kuti munthu ukadzala chimanga chosamera ndikuti dzala choola koma ukadzala kumafika chimanga chachimera ndiye chimene amapanga Sosola nudzala ulendo uno chata chamera ndimafuna ndikutsimikizireni kuti ineyo ndalimba mtima kuyankha funso liti ku Mchinjiku ndalimba mtima tsopano tinali mafumu ovuta kwambiri nthawi imeneyo mwinaso gulu limodzi limene linali mafumu osamvetsetsa kuti kodi imene chifuna kuchitika ndi chani koma tsopano titaona umphawi umene ulipo pakati pa ACHEWA ndine naona kuti tsono kaya ndiyambire ndine ka waku Mchinjiyo ndiyofika ntambira ndine kuti anthu aone kuti kodi uku kuliza kupya kapena yayi utokosa kwanje kwa madziwira chala cheka mabwera koma ukatokosa kwambe umaonera bwera uku izitupanga pano kuli bwera izi nzoti mbewa ziliko ndipo muyembekezo zimene tupanga zinzokhwimakhwima kale sabiyalira kusonkha koma kutsinde Kalonga Sosola akukwanira kukhala fumu nchimene tabwerera pa yembekeza nuli izopanga pano sizamphwempha yayi mafumu azanga ndimafuna ningokuza nkoni ndekelera nthawi zina nzoyipa ulindo umakhala munthu mmodzi ndithokozeso kwambiri kuti boma la DPP lokonda mafumu chifukwa lativomera kuti tizipanga ziti zimenezi chifukwa takativomera kalekale dakambaru kalekale chitoyi ndikukuuzani
tidayamba tukalekale koma tsono poti ili lativomera likhala ngati loyipa yayika lolabwino sipano aone achewa amene akhoza kubwerera ndifani kuti ndekerera nthawi zina umakagwira nazo pa mwana izi tiupanga ife pano si zinthu zamabindi yani muve azanga kunena kuti mukachedwa okay ndi zanu zimenezo koma ife amene tatsogola nokhaso mudziwa kuti ngati kuli mafumu amene amadziwa othamanga bwino ndiye ndife amene mwationa lili pano kuti ngaso kuli mafumu amene amakana zinthu zopanda pake ndi ifeso tili pano ndiye ngati tafika pamaso panu mafumu unena kuti izitu tiye nazoni tiye tinyamuke tipite kumankhamba tikaonelere mwambo umene ufuna uchitika kumpatsa madalitso udindo umabwera kwa munthu mmodzi anthu awiri ayi ndiye wanu udindo muudikirireso pang'ono udzabwera ngati mene ife tali ma village edimene kuchoka pa village idabwera pa gulupu nikubwera pa senior chief tidalekeraso pomwepa sitingapiteso kwina kulikonse pomwepa ngati alipo ena amene tikhoza mayang'ana ndikuti gulu lake mwina lina lililili koma ife timangodziwa kuthamanga ukoko timangodziwa kuthamanga udindo wanga inoma ndikwanira ngati senior chief koma ndimadziwa kuti tikhoza kupatsira ndani ndiye lilipo gulu lake limene ndiye ngati kalonga sosola wafika papa tili ni mwayi woopsa umene tsapano zimene zimatipondereza tizimuuza kuti izi iyo chaziyankhula ni boma pali maufumu ambiri amene aonongeka ine ndimakhala kumchinji kuli maufumu amene angovwanyula kalonga akoza umene maufumu awo akoza ifa boma kuti ligwire ntchito bwino lufunika fumu yayikulu izinena kuboma kuja kuti izi zinzabodza zenizeni ziti ndi izi ndiye kuti pali fumu nuti iye ndithu umenewo nchifukwa isolo gule wamkulu wafika popepuka ndiye ife tifuna tipeze fumu yathu yayikulu imene tiziuza kuti taona nkoni apo ndiye tapeza fumu yabwino ya mtendere wake fumu yomvetsa kalonga sosola zikomo kwambiri chabwino atsabango apatseni atsabango amango kumvetserani kuti kwangala akwangula zonse ero amene nditsala njani tsopano kwangulani senior chief Tsabango ulemu cheya atulankhani nyumba yonse zolankhula zathu zikhala ngati zobwereza koma nkufuna mumve chifukwa kunena kwa zoona atulankhani muli pano ngati mafumu agwira ntchito kwa zaka zochuluka kutenga achewa kupita kukulamba kuphonya ife amene tili panofe ayi akakufunsani muziyankha ino koma ife tikuti ndife amene tili panofe munafunsafunsa lakuti kuti moti amatonena ndagangata kapena mwapatsa chifukwa cha kuti tsopano lero ali apa ayi olo mwina tosefe tisoti sanabwere agangata ali mmene mukali koma popeza dziko limayenda chotero limakonda wina aliyense agangata ngadakondolera kuti mwayi chauta adapatsa kufika stage imeneyi ayenera upatsidwa ulemu wokutsogolera chinthu chimene iwowo nthawi imeneyo anachiyamba koma ali pansi tinene kuonetsa moti ifeyo tikuyamikira ife yoti anachita kupemphedwa komanso kuti payankhidwe panati masiku 2-3 akuganizira kuti kodi pempho la anthu awa ndililandire mwatero kuti mwina kapena osati mochita ngati zandalendale kumalawi kuno kukamapangidwa magulu anthu ena timayamikisa chifukwa cha zofuna zawo ndikhoza kutera unena kwake foti kanena maheritage kumalawi kuno alipo angapo ndipo zamiyambo ndi chikhalidwe timachita timapita timakaona nawo koma simngamve kuti awo ngophatikizana ndi awo koma zikangokhudzanako kamtundu kachichewaka pang'ono kadi chifukwa chake chimakhala chani koma izi tifuna kupanga chifukwa cha miyambo yachichewa kumalawi kuno moti ena angati abwere kumachitapo zina kodi mwana atakhawa bizinesi ali nthukwacha akuguleni mchere udzathira mdiwo walakwitse ngati ndifuna nene zimene zifukwa mwina nkumangopaka wanthu pa zinthu zimene afuna kuthandiza mwanayo ngati ni mchewa ali ndi galimoto kodi sanganyamuleko wanthu nkupita nawo pene walakwitsa ngati izi ndikunena ife yakuti wana timayembekeza kuti ukabala wana nthawi zina omakuthandiza pena pakavuta
chimodzimodzi ifeyo mafumu ngati tiuchita mwambowo ngakhale ino atolankhani moti upereka 500 kwacha munomo simdalakwitse fo mafumu wagula madzi apo fo ndinu mchewa sikuti mwalakwitse yayi ndiye tikamati pakachitika zinthu aita joina mwina chifukwa cha izi ayi kumangokha kuti munthu anali mchina chofuna koma sadachipeze ndiyena akhangati achipeza icho mangofuna ndiyankhe motero motsindika kuti gulu lino silandale gulu lino lachikhalidwe ndi miyambo ifeyo ngati mafumu ndikukhulupirira kuti kusankhidwa ka kalonga sosola ndithudi mavuto ena amene mafumu timakumana nawo kukhala koti atha muli mavuto ochuluka ifeyo ntchito zathu nkukamba milandu ochokera pa saizi yathu tsika pansi koma yufika poti imatikakambidwa mbakalomo ena amene wasitomvetse kopita kumasowa koma akapezeka wamkuluyi akhala kulankhula ndi kumenenso malamulo a dziko amatipanga ifeyo ngati mafumu ndiye kufunika mtsogoleri pakati pa anthuwo kuti azikalankhulana ndofunikira ku malamulowo muona kuti chosatheka chizikhala kuti chatani pamenepo chatheka izi ndimafuna ndilero chifukwa chakuti kukumana kwa leroko kwa ife nkonyaditsa pamene tikumpatsa ndi kuyiyamba koma mulungu apatse na chair microphone kuti nawonso kumene ukakwankhule pano ndithu yayi patuluka miyambi yosiyanasiyana nde ndimatero kuti chair kumeneko ndithu umbani mkota chifukwa mwati kuli mwamba waukulu pa 22 November kukhale kudetsa kumeneko Amalawi ali ndi chidwi komanso kungowaunikira kuti tembekezere zotani pa tsiku limeneli. Amalawi azanga ife magogo andodo masinyo chief tinabwera panopa kuzanena zomwe mwamva koma pomalizira penipeni mafuna m'malo mwa kalonga sosola namba 9 komanso chibanja chonse cha ufumu timafuna tikuyitaneni tichitepo mwayi pazokambirana zathu zikuyitanani nonse amene muli m'Malawi muno komanso onse amene akutimvera ngakhale kunja kwa dziko lino kuti pa 22 mwezi uno tili ndi mwambo waukulu umene tikutsimikiza ukatsindika kunena kuti muno m'Malawi tili ndi mfumu yathu yayikulu kalonga sosola nambala 9 mwambo umene uchitikira kumankhamba tichitepo mwayi kuzani kuti kumwambo umenewu kukakhala magulu osiyanasiyana zepete akakhala kumeneko chimtali mganda komanso ngati musanaone mwambo othira sembe poti nthawi ino ndi yavula tikawa othira sembe kuti tingakanyowe koma amene mumafuna mukaone mwambo wathu wachichewa othira sembe komanso magule athu achichewa zakudya zathu zachichewa zonse zimene timagwiritsa ntchito zachichewa bwerani kumankhamba pa 22 November chaka chino cha 2025 ndipo simudzakhumudwa komanso kubwera kwanu kudzakhala mdalitso kwa ifeyo zonse zimene tanena pano ndi maganizo athu achifuwato cha ACHEWA ndipo sitinanene maganizo a bungwe lina lilonse ndipo timafuna titsindike kunena kuti zonse zimene zanenedwa panopa ndi zimene ifeyo ngati magogo achifuwato cha ACHEWA timakhulupirira ndipo ndi zimene tichite tayamba kuyenda nonse amene mwamvera mwamva fundo zimene ifeyo tanena pano tikupemphani kuti titsatireni kuti ACHEWA ku Malawi akhale ndi tsogolo labwino zokwambiri nzikoma kwambiri amene ndi senior chief Chadza yemwe ndi mkhalapa mpando wa chikonzero cha mwambo wa chifukwato cha ACHEWA omwe ndithulipo pa 22 November chaka chino cha 2025 lero iwo ndithu anatibweretsa pano pansi pa bungwe limeneli limodzi ndi magogo ena tinali ndi senior chief Dzole kuchokera ku Dowa tinalinso ndi senior chief Tsabango kuchokera ku Lilongwe senior chief Dambe kuchokera ku Mchinji
komanso senior chief Chidzuma kuchokera kuja ku Kasungu. Ndipo tikatero ndi kuti takwangulanso zomwe tinakukonzerani kuno ku Demera Motel mu mzinda wa Lilongwe. Ine ndi Franklin Mtambalika, komabe ndiwathokoza anzanga amene agwira ntchito tamandika kuti tikupatsireni mambo amene ukuno. Tinali ndi Sosten Mpinganjira, Timothy Anthony, Hudson Bisani, Dave Mpinganjira komanso Lines Madison. Kufikiranso tsiku lina inu mupitire ndithu kuonera mpulogalamu athu otsatira pa Zodiac Television komanso Facebook page yathu Zodiac, osayiwalanso Zodiac Radio. Makomano onse.